Norveç fiyortları, doğanın en etkileyici şaheserlerinden biri olarak kabul edilir. Binlerce yıl önce buzulların yavaş yavaş eriyip denizle buluşmasıyla oluşan bu derin vadiler, bugün görkemiyle herkesi büyülüyor. En ünlü fiyortlardan Geirangerfjord ve Nærøyfjord UNESCO, Dünya Mirası listesinde yer alıyor ve her yıl milyonlarca turisti kendine çekiyor. Yaz aylarında tekneyle masmavi sularda ilerlerken, çevrenizi saran devasa kayalıkları ve çağlayan şelaleleri görebilirsiniz. Kışın ise fiyortlar bembeyaz kar manzaralarıyla adeta bir kartpostal havası sunar. Burada balina gözlemleri, dağ yürüyüşleri, kano turları ve hatta kuzey ışıklarını izleme şansı bile var. Norveç fiyortları hem huzuru hem de macerayı bir arada yaşamak isteyenler için eşsiz bir rota. Daha fazlası için takip etmeyi unutma.